Yebɣa tilelli. Dégagez, dégagez. Tura yeffeɣ-d ɛinani. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tadukli. Dégagez, dégagez. Anda ulac-iken kunwi. Dégagez, dégagez. Voilà, dégagez, dégagez, agdud yebɣa tilelli, qqim kan keččini a Bubi dinna, balak les coups d'État. Zayan, azul fell-ak. Azul a Mike, azul fell-ak. Anṣuf yes-k, ça fait plaisir a Zayan. Tanemmirt-ik a gma, ḥemmleɣ d acu txeddmeḍ. As-nniɣ tanemmirt-nsen dɣa wid i d-yettwalin akka lawan-agi la télévision maghribiya. Usiɣ-d ar ɣur-m s lferḥ d ameqqran i wakken ad nehder ɣef la situation n tmurt-nneɣ. Donc, la chanson-agi Dégagez, dégagez, xedmeɣ-tt pour soutenir justement le mouvement. Xaṭer teɛna-yi temsalt, xas akka di Fransa i ttiliɣ, mi teɛna-yi temsalt, nekk d yiwen yettruḥun aṭas ar tmurt. Donc, ad sen-iniɣ kan, ad truḥem ay ixeddɛen, ad truḥem ay imakaren, ad truḥem awer d-uɣalem. Xaṭer tzemreḍ ad sen-tiniḍ ad truḥem, mi zemren ad d-uɣalen. Donc, ad sen-tiniḍ awer d-uɣalem, parce que tewweḍ tfidi ar yiɣes, ḥerṣen agdud, ẓẓmin-t almi d-ifka ulac. Donc, tewweḍ tfidi ar yiɣes, tura, c'est-à-dire, nutni ukren, xedɛen, ḥebsen irgazen, ḥebsen tilawin, nɣan irgazen, nɣan tilawin, u nfan-d irgazen, nfan tilawin. D acu i d-iqqimen yid-sen tura? Ur d-iqqim wawal yid-sen, ur d-teqqim tɣimit yid-sen, iggra-d kan ad ruḥen, ddwa-ines d asɣers. D asɣers, direct. Seg iẓuran, mačči d aleqqem. D asɣers. Ulac akk. Mi tesxedmeḍ lklip-agi, ma ulac aɣilif? Xedmeɣ di avril iɛeddan. Avril, voilà. Juste après, mi tebda tegrawla, comme quoi, c'est-à-dire, seg imezwura. Zayen yettwassen daɣen s waṭas n leqdic, ad d-nini, par exemple, di twennaḍt, l'environnement. Ça a une relation dégagée, neɣ nettoyer l'environnement, tawennaḍt. Xedmeɣ, oui, xedmeɣ en fait un clip avec la participation justement d'une trentaine d'artistes. Donc c'est un projet quand même de sensibilisation. Justement, bac ad nehder ɣef le projet, un projet écologique, nekkini asmi ruḥeɣ ɣer tmurt, c'était en janvier 2018, hein. Et donc, wwiɣ-asen tout un projet de sensibilisation. Et ce projet, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, c'est un dossier quand même assez lourd, yesɛa une soixantaine de pages. Deg ma d-tebduḍ di la description-ines, les objectifs, le public ciblé, les moyens de mise en œuvre, alamma, justement, l'évaluation du projet. Donc, c'est un projet de sensibilisation. Wwiɣ-t, proposeɣ-asen-t dinna di tmurt. Ministère, neɣ waniwer tewwiḍ, par exemple? Deg mi bdiɣ di lwali arma d ministère. C'est-à-dire, j'ai tout fait parce que nniɣ-as au moins, parce que di le projet i yellan, c'est un projet de sensibilisation, c'est sûr. Donc, yella di l'opération de nettoyage, la caravane écologique, on a aussi di le dossier nsedda la création des centres de tri, des usines de traitement, justement, pourquoi ne pas justement créer justement, organiser des activités pour les enfants, pour les impliquer dans la protection de l'environnement, pour inciter la population au centre, pour inciter la population au tri sélectif. Donc c'est tout un projet de sensibilisation. Et ça coince à quel niveau ? Ça coince à quel niveau ? Yiwen ma truḥeḍ ad k-yini, ah, c'est un bon projet, mais ur nesɛi ara iṣurdiyen. Il y a pas, ur sɛin ara iṣurdiyen i wakken ad xedmen des centres de tri, ur sɛin ara iṣurdiyen i wakken ad xedmen des déchetteries, ur sɛin ara iṣurdiyen bac ad kksen des décharges-nni sauvages, ur sɛin ara akk les moyens, sɛan kan les moyens bac ad aɣen des appartements di Paris, bac ad srewlen iṣurdiyen. Kupin satellite, sina, ad xellṣen le double, et cetera. Donc, il y a eu quand même un blocage, wwiḍeɣ ɣer lebɣi-w, nekkini jemɛeɣ 33 des artistes, ama dagi di Fransa, ama di tmurt. Yernu seddaɣ-d même des chanteurs, llan Yemẓabiyen, llan Yicawiyen, llan les Algérois, tella deg-s taɛrabt, tella teqbaylit, tella temẓabit. Xedmeɣ vraiment lwajeb-iw i wakken justement ad d-awiɣ quelque chose i tmurt-iw, ɣef wayen yeɛnan tawennaḍt. Et justement, le clip-agi, il est sur Internet, ad t-id-nesɛeddi tikkelt nniḍen, parce que tikkelt-agi akka i d-nenna déjà sufgen ɣer l'internet, yerna neqqim kan deg wayen akka ɣ-yeɛnan directement, tagi d adabu-agi, d les marches-agi, et cetera. La prochaine fois, ad t-id-nesɛeddi, ad d-nuɣal ɣur-s, bien sûr. Même nekkini, ad k-d-iniɣ tanemmirt, parce que Zayan akka tettwalim, non seulement il est l'initiateur, mais les parties akken qqaren prenantes, netta d-yorganizin, netta i yellan. Am ssmana iɛeddan, invité, par exemple, le dimanche, vous avez fait une caravane écologique di Saint-Denis. Nexdem une parade écologique. Parade, voilà, avec la ville de Saint-Denis, anda d-usant aṭas n tdukliwin tidelsanin, usan-d les artistes, usan-d des musiciens, usan-d warrac imecṭuḥen. Donc, nexdem une parade écologique avec les couleurs-nneɣ. Voilà. Une parade écologique parce que walan-d dakken d Leqbayel i yellan justement di le projet-nni, i yellan di la parade écologique. Donc, wwiɣ-d une troupe traditionnelle, wid yekkaten lɣiḍ uculliḍ et tout. Donc, on a quand même sensibilisé en même temps de la parade écologique. Agi, ad d-smektaɣ dakken la l'opération de nettoyage. I yellan ula d arrac imecṭuḥen i d-yessan akked imawlan-nsen. Donc, nxeddem-itt tagi di Saint-Denis tikkelt nni iɛeddan, d'ailleurs, dommage ur d-tusiḍ ara. Nesɛa une autre, justement, un autre projet di Aubervilliers, le 16 novembre. Nesɛa une parade écologique ṣṣbeḥ di la place de la mairie d'Aubervilliers. Après, nxeddem l'avenue de la République, la place du Marché. I tameddit n wass, nesɛa un spectacle à l'espace Ronde akked Ɛli Flawen. Ɛli Flawen. D'accord, akken nesḥassef nniɣ i d-afeɣ, parce que le dimanche-nni i d aɣ-sufgen asatellit, mbeɛd nruḥ nexdem une réunion, puis nexdem un rassemblement di République pour dénoncer. Sinon, la prochaine fois, mais la prochaine date, le 19. Le 16 novembre, le 16 novembre. Samedi 16 novembre. Samedi, ani dinna, ma yebɣa yili wakken qqaren, avec plaisir, wa d-nfilmi ciṭṭaḥ, ma tefkiḍ-aneɣ ttesriḥ akken qqaren. Avec plaisir. Sinon, la k-aɣ-d-tewwiḍ akkagi, iwejden akkagi, en a cappella akken qqaren. Ah, hada wa en live avec en live. A cappella, la guitare, donc, Voilà, en live, je veux dire. Taɣect-agi tella di l'album-inu 2015, qqareɣ-as d nekkni. Nekkni i ixelḍen kulci, nekkni i tt-yebɣan akka, nexleḍ talaɣt d waman, alammi terki dayen. Zayen ihi, d nekkni. Tesṭaɛ iɣes i weqjun, nexleḍ lḥeb i ukerfa, nexleḍ Ceɛban d Remḍan, nerna ayefki lqahwa. Tesṭaɛ iɣes i weqjun, nexleḍ lḥeb d ukerfa, nexleḍ Ceɛban d Remḍan, nerna ayefki lqahwa. Yeglu uzegzaw s uquran, ruḥ-as tqableḍ tura. Yeglu uzegzaw s uquran, ruḥ-as tqableḍ tura. D nekkni, d nekkni, d nekkni, d nekkni. Akka i ilaq ad tili, ɣas kan ur wehhemt ara. D nekkni i ixelḍen kulci, d nekkni i tt-yebɣan akka. D nekkni, d nekkni, d nekkni, d nekkni. Akka i ilaq ad tili, ɣas kan ur wehhemt ara. D nekkni i ixelḍen kulci, d nekkni i tt-yebɣan akka. Nexleḍ ddeɛwa d lxir, lbaraka d yimɣaren. Nɛelleq tasaft i ubelluḍ d yitran i yimcumen. Nexleḍ ddeɛwa d lxir, lbaraka d yimɣaren. Nɛelleq tasaft i ubelluḍ d yitran i yimcumen. Nexleḍ talaɣt d waman, alammi terki dayen. Nexleḍ talaɣt d waman, alammi terki dayen. D nekkni, d nekkni, d nekkni, d nekkni. Akka i ilaq ad tili, ɣas kan ur wehhemt ara. D nekkni i ixelḍen kulci, d nekkni i tt-yebɣan akka. Neččur asegres d timẓin, nɛelleq aɣyul s amgerḍ-is, nesṭaɛ ṭṭlam i wuḍan, ussan neǧǧa-yasen iṭij. Ulayɣer ara tḥeznem, kul wa yefru-tt d ṛṛay-is. Ulayɣer ara tḥeznem, kul wa yefru-tt d ṛṛay-is. D nekkni, d nekkni, d nekkni, d nekkni. Akka i ilaq ad tili, ɣas kan ur wehhemt ara. D nekkni i ixelḍen kulci, d nekkni i tt-yebɣan akka. D nekkni, d nekkni, d nekkni, d nekkni. Akka i ilaq ad tili, ɣas kan ur wehhemt ara. D nekkni i ixelḍen kulci, d nekkni i tt-yebɣan akka. Tanemmirt a Zayan, d tizlit igerrzen, mačči d kra, u yerna akka akken qqaren, mačči en a cappella, en live i d-nenna. Bien sûr, j'imagine belli s les instruments d ḥaǧa nniḍen. D ḥaǧa nniḍen. La batterie, la basse, les guitares électriques, voilà. Exactement. Zayan, acu ak-d-iniɣ, lweqt yebda ad aɣ-yettaǧǧa ciṭṭaḥ, ma tzemreḍ ad aɣ-d-ternuḍ un petit morceau, neɣ si ma kan nettu, ma kra, yella wayen ɣef ad d-thedreḍ, tebɣiḍ ad d-thedreḍ, nettu, ur t-id-nuddir ara, avec plaisir ad ssawaḍeɣ ɣur-k akken qqaren. Nekkini, je demande la libération n watmaten-nneɣ d yessetmaten-nneɣ i yettḥebsen ussan-agi di tmurt-nneɣ. Libérer les chaînes, libérer les menottes de nos frères et sœurs. Agdud yebɣa tilelli, agdud yebɣa tadukli, anda ulac-iten nutni. Exactement. Agdud, yeɛni, yettenḥaw gars. Quand on dit les détenus, les détenus d'opinion, sans exception. Parce que llan les journalistes, llan imjuhad, llan, voilà, les hommes politiques. Akken ma llan, ama d tilawin, ama d irgazen, ama d widak i yewwin drapeau, merra, mačči d imakaren, imakaren, awer d-uɣalen wayen i d-nenna. Justement. Ugad-nni n wagar-asen, mi ad neqqar ɣef imeḥbas n ṛṛay, tilelli n wawal, amek ad d-tenniḍ, les détenus d'opinion neɣ politique, ma yehwa-yawen. Voilà. Agi, justement, i warrac-nneɣ dinna di Tizi Wezzu, anda ttɛeggiḍen, ad truḥem, ad truḥem, ad truḥem. Nekk ad sen-iniɣ tikkelt-agi, ilaq ad s-tinim awer d-uɣalem. Ilaq ad s-tkemmlem awer d-uɣalem. Xaṭer ma neqqar-asen ad truḥem, zemren ad d-uɣalen. Nesɛa l'habitude, ttruḥun, ttuɣalen-d, ad ikcem s tewwurt-agi, ad ikcem s tewwurt-inna n deffir et tout. Donc, ad ruḥen, awer d-uɣalen. Xedmen les ravalements de façade, mais ouais, yesɛedda la peinture tacebḥant, azekka tazeggaɣt, azekka, mais toujours lḥiḍ, le mur, c'est le même. Lɛiṣaba-nni teqqim ur truḥ ara. Donc, oui. Yerna wagi d wid, wigi meḥsub d wid, akken qqaren akkenni, d wid yeččan d wuccen, ttrun d umeksa. Voilà. Taɛekkazt imeṭṭawen, c'est-à-dire, ad k-wten, ad k-nɣen, yerna ad wajhen, ad k-d-awin ijeǧǧigen. Ay, yeɛfu Rebbi, d awal lɛali, ad k-nɣen ṣṣbeḥ, amek akken, tameddit ad k-d-awin d acewwiq. Tameddit ad k-d-awin d acewwiq. Donc, Zayan, ihi, ad d-iqqimen yid-neɣ. Ad nruḥ ass-nni le 15, neɣ akka i d-tenniḍ. Le 16 novembre. Le 16 novembre, c'est un samedi. Donc, ad necfu ɣef le samedi, le 16 novembre, ar Aubervilliers, avec plaisir. Ma terniḍ ad neɣ-d Dda Ɛli, dɣa le plateau ad tt-nerwi. Dda Ɛli d fell-awen, justement, tuɣal-d yiwet tezlit en ce moment, am tura d-iwweḍ yawan-is, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi. C'est magnifique. Ma tessneḍ xersum un couplet, ad ɣ-t-id-tawiḍ neɣ refrain. Ma ad teǧǧeḍ ad d-yaweḍ Dda Ɛli, axir ad tt-id-tawim ensemble. Braqa. Justement, seg i d-isawal netta atan di tmurt, nniɣ-as, ça serait bien d-taseḍ 10 jours avant l'événement, justement, du 16 novembre, xaṭer ad smektaɣ l'événement-agi, nsemma-yas l'art et l'écologie. Voilà. L'art et l'écologie, c'est l'art au service, justement, de l'écologie. Donc, sawleɣ-as, nniɣ-as ad d-taseḍ 10 jours avant pour faire peut-être quelques émissions de télévision, de radio, et pour faire des duos ensemble, pourquoi pas. Voilà, donc on a Ça fait plaisir. Donc, ad tt-neǧǧ kan ihi pour le samedi. Donc, après le samedi, nessaram ad d-yeddu akked Dda Ɛli. Ça sera un très grand plaisir, akken qqaren. A Dda Zayan, lak azma t-id-ternuḍ akkagi, ad tawiḍ ɣur-k. Ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik a Mekki, xaṭer ḥemmleɣ leqdic-inek, tesɛiḍ, nekk justement, seg dinna mi k-d-selleɣ theddreḍ. Sɛan aṭas, imeslayen-ik sɛan aṭas lqima, sɛan aṭas lmeɛna, et en même temps, tesseḍsayeḍ-aɣ-id. Donc, c'est ça qui est vraiment génial. Voilà. En tout cas, j'aime bien ce que tu fais, et puis j'encourage la chaîne Maghrebia, xaṭer pour le moment, d tagi i ɣ-d-yeqqimen i wakken ad d-nini akk ayen nebɣa, ayen d-nini, ulac la censure, ulac la Di tmurt, nihni ɣir censuré, mačči nekkni, ha? Ttmenniɣ-awen afud igerrzen, afud iǧehden akk akken ma tellam. Tikli ɣer zdat, tikli ɣer tafat, ncallah. Voilà. Axxam d axxam-ik a Zayan, tessneḍ, aql-aɣ anga nella. Donc, ma yella d amennuɣ yettkemmil akka d-nenna, ɣerqen-aneɣ syagi, nruḥ-d ar dagi, ccerq alemmas, yezmer nruḥ ar l'Asie. Après, ma kan sɛeddan awal, d akken akk ur ɣ-terǧim ara, dɣa din ara d-nɛeddi. Neɣ akka a Dda Zayan? Il faut se battre. Tout ce qu'il faut se battre jusqu'au, il faut y aller jusqu'au bout. Ulac tuɣalin ar deffir. Teẓriḍ, xaṭer zak dinna ma tesɛuḍ, ma telḥuḍ deg ubrid, tesɛiḍ kan yiwen yiswi, qeddem ar zdat alamma tewwḍeḍ ɣer yiswi-nni, ur ttuɣal ara ar deffir. Ruḥ ar zdat, alamma tewwḍeḍ ar lebɣi-k. Voilà. Tanemmirt. Ǧaɛfar, tzemreḍ ad d-truḥeḍ ma yehwa-yak, s'il te plaît. Voilà, ar s-ssufɣen tedwilt akka tettwayem d Bubi. Non, Dda Remḍan, sini tanemmirt ar s-ssufɣen tedwilt. Merci pour les plans-agi icebḥen aṭas. Sini tanemmirt daɣen i Ɛebdellah, akked werbaɛni akk i yellan di la régie. Dda Ǧaɛfar, merci pour Bubi, hein. Ini-as i Karim, ak-iqqar tanemmirt. Yani, il a bien joué son rôle. C'est un plaisir. Voilà, ma akka tesɛiḍ awal ad t-id-tesɛeddiḍ, qerreb-d s amikru-agi, ata. I udabu-agi amesbaṭli, ilaq ad ruḥen. Atan ccɛeb toujours yetteffeɣ-d iberdan, donc ilaq ad ruḥen. Ad tt-id-nawi deffir-sen, ḥaca ma ruḥen. Ama ruḥen. Ama ruḥen. Dimanche, on à la République. Ah, dimanche à la République. Ur k-ttakeɣ ara sɛiɣ contrôle-nni, d aqeṣṣer kan, ur k-ǧǧan. Tidak tixaṭi ɛedda umxel. Ok, ça fait plaisir. A Zayan, tessneḍ tadwilt amek teddu, ma akka tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ waqila. Yeɛǧeb-iyi-d, justement, le passage-nni n jeune-agi, mi d-iruḥ, yenna-yak nekkini d ajenyur, iruḥ-d yettɛassa, yesɛa aqjun i trumit. Yesɛa aṭas n lmeɛna, parce que aṭas i nesɛa di tmurt-nneɣ. D acu i ɣ-d-yewwin akk ar tmurt-agi? D acu i ɣ-d-yesrewlen? Yesrewel-aɣ-id weɣrum. Nettnadi ɣef weɣrum, lukan nufi lehna di tmurt-nneɣ, lukan nesɛa akk ayen i nebɣa di tmurt-nneɣ, qqim di tmurt-nneɣ. Mais comme nesɛa ixeddaɛen, nesɛa imakaren, ad nruḥ ɣer tmurt n lɣerba. Ama ass-agi ad ruḥen akk, ama ass-agi ad nuɣal yakk akken qqaren, ensemble. Tadwilt, amek tetteddu, Dda Zayan, ma nekfu nettsuɣu yufgan ɣer uqermud. Tura ma tebɣam ad nsuɣ yufgan ɣer uqermud, c'est bon, ma tebɣam ad nsuɣ yufgan ɣer usatilit, parce que censurin-aneɣ, acu axir? Aqermud neɣ Ma yafeg uqermud. D acu-tt la solution i ttafen zik? Ad la charpente, nexdem-as la dalle. Ad la dalle. Ad txedmeḍ la dalle, ha? Xaṭer nekkni neqqar justement, ma iḥerrek uqermud, neɣ par exemple yerreẓ, yerreẓ neɣ yufeg, ad nerr tiqqit. Ad nerr tiqqit, exactement. Ouais, mačči d yufeg aṭas n ttwayeḍ. Iruḥ akk. Iruḥ akk. Donc, ma tebɣiḍ, yufeg uqermud neɣ yufeg usatilit, ḍebbret aqerru-nwen. Yufeg-aneɣ usatilit. D'accord. Yufeg uqermud, aqermud. Yufeg uqermud axir. Ṣaḥa, aya, aya. Mais aql nsuɣ. Ah, nsuɣ, nsuɣ. Ar tyata, nsuɣ. A Bubi, yiwen, sin, tlata, yufeg uqermud. D'accord? Aya. Yiwen, sin, tlata. Yufeg uqermud! Dégagez, dégagez, agdud yebɣa tilelli. Dégagez, dégagez, tura yeffeɣ-d ɛinani. Dégagez, dégagez, agdud yebɣa tadukli. Dégagez, dégagez, anda ulac-iken kunwi. Ad truḥem ay imakaren. Ad truḥem a wer d-tuɣalem. Kunwi yellan iwsawen, taɛekkazt imeṭṭawen, aɣ-tenɣem yerna twejhem, ad teglum s ijeǧǧigen. Kunwi yellan iwsawen, taɛekkazt imeṭṭawen, aɣ-tenɣem yerna twejhem, ad teglum s ijeǧǧigen. D ayen ifuk zzman-nwen, acḥal deg-neɣ tesrutem, ma tenwam ad teqqimem, awer temɣi tara-nwen. Ad truḥem ay ixeddaɛen. Ad truḥem a wer d-tuɣalem. I iɛeddan d iseggasen tugim ad ɣ-d-nger nnefs, ur d-igri wawal yid-wen tewweḍ tfidar yiɣes. I iɛeddan d iseggasen tugim ad ɣ-d-nger nnefs, ur d-igri wawal yid-wen tewweḍ tfidar yiɣes. Tḥersem deg yemdanen, tcuddem-tt almi tekres. Dayen, dayen, nugi-ken, d lawan ad nesseɣres. Ad truḥem ay imakaren. Ad truḥem a wer d-tuɣalem. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tilelli. Dégagez, dégagez. Tura yeffeɣ-d ɛinani. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tadukli. Dégagez, dégagez. Anda ulac-iken kunwi. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tilelli. Dégagez, dégagez. Tura yeffeɣ-d ɛinani. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tadukli. Dégagez, dégagez. Anda ulac-iken kunwi. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tilelli. Dégagez, dégagez. Tura yeffeɣ-d ɛinani. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tadukli. Dégagez, dégagez. Anda ulac-iken kunwi. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tilelli. Dégagez, dégagez. Tura yeffeɣ-d ɛinani. Dégagez, dégagez. Agdud yebɣa tadukli. Dégagez, dégagez. Anda ulac-iken kunwi. Dégagez, dégagez.